Hello guys, horka ham tuturong nan mosla ro ready kalajak tabo a bajinai kobi bai sonai alu tongo yang ani thok tung toka atau apa saja dia kisa apa saja kami kaya kata bela kasa apa saja kaya gas kering thang kami kami kira baca kami tiga tong tabo ramai tongli tabo hingke pias bitong ang pias thok to kaham kai taga kami hingke a baji tiga mani belang kaham kai tai tong ta Jor bang rinai moso hasi rusum gojak bes kalajak ang sung balen hoton jak erpore kai ang lasto berma kisari rinai naromai tongdi tabok ke ang jira rok suti rok o pajma jaga ni risinai am tikari ganga tikise taste tung gohni akon am hageri utang tabung kian mosla rok joto mixing baca apre hingga tabung ditonggo kopi bahang kai bonang kolia kami kalau beri selatan bagi kami mojina bagi rinai mojman pore hingga tiro dia kami tiap mojina tiap mojma pore songgolma pore se last hingga are jamita Mojibaya kono puteria kono taisa tabung ke ang akhir tang kasak kalai nalak nai tang di ang ke kopi bai nga ang kopi bai mang hamjago ating ge kopi bai mang songta yang ongkai berma sogoi moro sogoi pias mos ting sanani pias muri nakha belai thokjok ang bahai muri mo thok ekdom pias motom gitu kha pias muri sab sa ang hake jese rosai na di thogo ne pono ta mosting klane an mosting finish kana di busu kotho thoy bo tho thotong pe da guys naila fungka ham tono gati tabuk ngakai ang ungko khalai na tung boroi asar boroi pama balokha gai koran karan ngakai bona asar khanyai bagai tam nang nai kai moso nakha moso kothoi hingga pasforon tongo hingga maka chini obo karai obo kai thapa hormusung nai dong finally ani achar khaipai kha oro narangnai kaisa eta kaisa ngakai oro kaisa narangnai sisi nibo karon ngakai an bakra jugma borok baire thangmani baire nyahni borok 27 tarik ko phaini bla ngakai oro narok tong ngakai tikisa narak mana nahani akoni oro narak sinaita ang sanama rok phun kemalia sanama to tam isi mosoko thoi pasforon thok ngai chini som ngai nok sungkha achar color je nai thokai ko ang phun kemalia saisu ni yak ni bagai nai ondaga maga ma kata thami ka ke ani tomato asuk mehnat khemani deshi bla chikonta ko tomato mon toma khata ko bote hamun kha ta mo mona surung to kha i ada otong ufang